Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau paenga ni. Tapu atu ki he fānau pea mo e ngaahi makapuna ʻo houʻeiki. Tapu ki he haʻa tauhi fonua. Tapu ki he haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu ki he ʻEletā. Pea ʻoku ou kole ke u ngāue atu pē muʻa e tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua. ʻOku toutou takua atu pea mei he paenga ni, pea mo e polokalama ako folofola ʻa e Siasi ʻAhofitu Teuteu Atu ki he Hāʻele ʻAnga Ua ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tatau pē mo e hā e fiefia he houa ko eni ke u fakafofongaʻi atu e ʻEletā ʻi ha talitali lelei mo ha talitali loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku angamaheni he toutou fanongoa mo muimui ʻetau polokalama ako folofola ʻi he uike kotoa. Talitali lelei ʻa kimoutolu kapau ko e fuofua taimi eni ʻoku ke fanongoa ai ʻetau polokalama. Lau ko e tāpuaki kiate kimaua e faingamālie ʻoku maʻu ke fakahoʻata atu e tākiekina ʻo e vahevahe folofola, ʻe ʻAlalate Lauhingoa Makafana, kae ʻumaʻā au, ʻi he lēsoni hono valu. Pea ko e malotu ia ʻe tokoni mai ʻa e ʻEiki ke tākiekina kitautolu he ngaahi fakakaukau ʻoku fai hono talanoaʻi. Ka kimuʻa ke tau hoko atu ki he ako folofola ʻo e uike ni, fakaafeʻi ʻEletā, fakamolemole muʻa ʻo taki muʻa mai kitautolu ʻaki haʻatau lotu. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau fakafetaʻi lahi ʻi he houa fakakoloa ko eni. Ko e tāpuaki ʻo e moʻui kuo ke hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki ʻa kimautolu. Lava ke mau kiʻi maʻu e faingamālie ke mau ako pea mau fanongo ki hoʻo folofola. Angimui ʻEiki ke ma vahevahe pea mo e faifekau ʻa e fakakaukau ʻo e uike ko eni. ʻOku ma lotu ʻo kole ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hāʻele mai muʻa ʻo faʻofale ʻiate kimaua, ʻomi ʻa e ngaahi fakamanatu, ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku fai hono teuteu mei hoʻo folofola pē, ke hoko ia ko ha tāpuaki. ʻIkai ngata ʻiate kimaua ka pehē foki ki he kāinga fanongo. Tāpuekina e faifekau pea mo e tataki ʻoku fai. Tāpuekina ʻa kinautolu ʻoku nau meʻa mai ʻEiki. Pea tuku ke hoko ʻa e folofola ʻoku ʻamanaki ke ma vahevahe he houa ko eni, ke ne toe fakamanatu mai ʻa e tāpuaki ʻoku mau maʻu fakafounga pea mei he ʻAfiona. Tuku mai ʻEiki ho Laumālie ke tau feʻao pea ke tau kau pea mo koe ʻi he ngāueʻanga ni, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, tuku muʻa faifekau kimuʻa ke ke toe hoko atu ʻa e kamata e talateu ʻo e lēsoni ki he uike ni, ke u fai pē muʻa ha kiʻi, ʻomi pē ha kiʻi fakakaukau mei he lēsoni naʻa tau ako pē mei ai ʻi he uike kuo ʻosi. Ko e fakakaukau foki ʻo e uike kuo ʻosi naʻe pehē ko e fakaʻaiʻai he ʻamanaki pe ko e motivated by hope. Pea ko e fakakaukau mahuʻinga pē ia ʻoku ou toʻo mai mei he talanoa ʻo e uike kuo ʻosi. Pea ko e fakakaukau pē ia ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke fai hano fakamamafaʻi ʻi he taimi ni, ʻa e pau ko ia ʻe toe foki mai e ʻEiki. ʻOku ʻi ai foki e niʻihi ʻoku nau fakakaukau pehē, kuo ʻosi ʻafio pē ʻa Sīsū ʻi hotau loto pea ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ia, ʻe ʻikai toe hāʻele mai ia. Ka ʻoku talamai he folofola ia, Sione 14, 1 ki he 3. Ne talamai ʻe Sīsū, ʻoua naʻa mamahi homou loto. ʻOsi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ʻa e ʻamanaki ke māvae mo ʻene kau ākonga, ʻa ʻenau taʻefiemāvae, mo ʻenau sio ki he anga e hala fononga he ʻikai ʻa Sīsū, pea talaange ʻe Sīsū, ka mou ka fou ha faingataʻa, ʻoua ʻe mamahi homou loto. Ka fehiʻanekinaʻi moutolu, ʻoua ʻe mamahi homou loto. Ko e taimi siʻi pē te u foki ai ki he langi, ʻo teuteu ha ʻapi. Pea ko e ʻapi ko ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi tāpuaki, ʻi ai e ngaahi monū, mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai, ʻoku honge ia he māmani ko eni, ʻoku lahi ia he ʻapi ʻoku ou ʻalu ʻo teuteu. Pea ne pehē veesi 3, kapau leva te u ʻalu ʻo teuteu ʻapi ko ia, te u toe foki mai ke maʻu ʻa kimoutolu ki he ʻapi ʻoku ou ʻalu ʻo teuteu. Pea ko e ʻamanaki fakamonūʻia ia, faifekau, kiate kitautolu, kae pehē kāinga fanongo. ʻOku tau nofo atu eni ʻo tatali atu ki he ʻaho ko ia ʻamanaki ke foki mai e ʻEiki. Pea ʻoku talanoa Mātiu 24 ki he ngaahi fakaʻilonga. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e niʻihi, ʻe faifekau, ʻoku nau toʻo e fakakaukau ko eni ʻi he lave ko ē ʻa Mātiu 24, mahalo he veesi 41 pe ko e 42. ʻA e lave ko ē ʻoku pehē, ʻi he ngoue ʻa e tokotaha, ʻe ʻave ʻa e taha, kae tuku ʻa e taha. Pe ʻi he tataʻoʻanga mahoaʻa ʻa e fefine taha, ʻe ʻave. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau fakakaukau pehē, ʻoku toe, ko e ʻuhinga ʻe ʻave e taha, kae tuku e taha, ʻoku toe ʻi ai e second chance kiate kinautolu ʻoku toe. Ka ko e fakamatala ʻa e folofola ia, Ko kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke nau tali e ʻEiki. Ko e ʻaho ko ē hāʻele mai ai, ko e malama ko ē hono nāunau, nautolu ko ē ʻikai ke nau tali e ʻEiki, te nau ʻosi ai pē he ʻaho ko ia. Ko e ʻuhinga ia e talanoa ko ia, ko kinautolu mateuteu ki he haʻu e ʻEiki, ʻe ʻave nautolu kuo mateuteu. Nautolu ʻikai mateuteu, he ʻikai ke nau kau nautolu he ʻave ki he palōmesi ko eni. Ko e kiʻi fakamanatu nounou pē ia Faifekau, pea mei hoku ʻosi, ke u toe fakamamafaʻi atu, ʻe toe foki mai ʻa Sīsū, pea ʻoku vave ni pē, mahalo pē ʻanai, ʻapongipongi, ka ko e fakakaukau pē naʻe toe ʻomai ʻe Mātiu 24, veesi 44, ke tau taliteu pē, tali mateuteu, ʻo fē pē taimi ʻe hoko mai ai, ke tau kau fakataha pea mo ia. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻEletā, ʻa e fakamanatu e lēsoni he tākiekina ʻaki kitautolu he uike kuo ʻosi. Ka ko e makatuʻunga lelei ia ki he talanoa ko ē ʻo e uike ni. He ko e kaveinga e talanoa he uike ni ia, ko e maama mei he fale fehikitaki. ʻOku ʻomai e fakakaukau ko eni fakatefito ʻi he tohi ʻa Hepelū vahe 8 veesi 1 pea mo e 2, ʻoku peheni ʻa hono lau. Pea ko hono meʻa lahi eni ʻi he ngaahi lea ni, ʻoku tau maʻu ʻa e fungani taulaʻeiki pehē. Pea kuo nofo ia ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻafioʻanga ʻo e Fungani Māʻolunga ʻi he ngaahi langi, ko e tauhi ʻo e potu tapu, mo e fale fehikitaki moʻoni, ʻa ia naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua, kae ʻikai ko e tangata. ʻE tau talanoaʻi he uike ni ʻa e fakakaukau he tuʻunga kehekehe ʻo ʻetau sio ki he fakahoʻata ko ē ʻo e fale fehikitaki. Pea ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu e ngaahi tuʻunga ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito, ʻaupito, ʻEletā, he ngaahi meʻa ʻoku hoko he taimi ni, ʻo fakatatau pea mo e fakahoʻata ʻo e fuakava motuʻa ʻi hono nāunau mo e tatau ʻo ia naʻe folofola e ʻOtua kia Mōsese ke langa heʻenau hikihiki holo ko ē he ʻEkisoto. Ko e fakataipe ʻo ia ʻoku ʻi he langi. Naʻe folofola e ʻOtua kia Tēvita ke tokonaki ʻa hono temipale, ko e fakataipe ʻo ia ʻoku ʻi he langi. Pea folofola leva kia Solomone ke ne langa e fakatatau ko ia. ʻOku mahuʻingaʻia heʻetau sio ko ē ki he taliunga ʻo e hala fononga, ʻoku ʻikai ke ueʻi, ʻoku ʻikai ke ha liliu ai ʻo e siate folau ia kuo fokotuʻu he kamataʻanga, koeʻuhi ko e ʻaloʻofa e ʻOtua ki he faʻahinga e tangata. Ko ʻene taumuʻa talu mei he hinga e tangata, ko ʻene taumuʻa ē ke fakafoki e tangata ki ha vā, ke fakafoki e tangata ke fakamoʻui. Pea ko e ʻuhinga ia hono fokotuʻu ko ē ʻo e fale fehikitaki, ke mahino ki he tangata ʻa e fakamoʻui ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he hala fononga. Ka ke, te toki hanga taua vahevahe ʻa e ngaahi fakakaukau ʻo e folofola ʻi he uike ni ka ʻoku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau māmani he taimi ni, hangē ko e meʻa ʻoku ke talanoa ki ai, ʻo fakatatau mo ʻetau fakatokangaʻi ʻoku vave, ofi ange ʻa e toe foki mai hotau ʻEiki. Pea ʻi heʻene vave mo ʻene ofi ange, ʻoku ʻi ai leva e fehuʻi kiate kitautolu, ko e hā ʻoku tau fai ke tau mateuteu, pe te tau moʻui mateuteu ai. ʻOku ou tui ʻe kau e lēsoni ko ē ʻo e uike ni he tokanga ʻe kina mavahe fakakaukau ko ia. Mo e hoko ʻeta talanoa ē, ʻEletā, ki he fakakaukau ʻo e ʻuluaki ʻaho ko ē fai hono talanoaʻi, pe ko e fale fehikitaki ʻo e langi. Fakamolemole, talanoa mai ange ki he fale fehikitaki. Mālō ʻaupito, Faifekau, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo ke kamata ʻaki ʻeta ako folofola uike ko eni. Ka u hūfanga atu ai pea fakamālō he faingamālie ke ta kau fakataha ʻi he houa ni. Kae fai ha lavelave atu ki he fehuʻi kuo ʻomai. Ko e talanoa foki ko eni ko ē ki he fale fehikitaki, ʻoku liliu foki eni mei he foʻi lea fakapālangi ko e sanctuary, ʻa ia ʻoku fakatonga pehē ko e, ka ko e fale fehikitaki, ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua kia Mōsese, ko e feituʻu ke ʻafio ai, dwelling places. Ka ʻoku liliu pē foki, ʻuhinga he naʻe hiki takai holo pē ʻa e fale ko eni he feituʻu naʻe ʻapitanga holo ai e fānau ʻa ʻIsileli, pea ʻoku lava pē ke ui ko e tāpanikale, pe ko e potu toputapu. Ka tuku pē muʻa ke u lau atu e ngaahi veesi ko eni, ke fai ha fakalavelave ki ai ki he talanoa ko ē, ki he fehuʻi kuo ke ʻomai. ʻEkisoto vahe 25, veesi 8, ʻoku pehē: Pea tuku ke nau ngaohi kiate au ʻa e potu toputapu, koeʻuhi ke u nofo ʻiate kinautolu. Veesi 9, te mou ngaohi ia ʻo fakatatau ki he ngaahi meʻa kotoa pē te u fakahā kiate koe, ki he fakatātā ʻo e fale fehikitaki, mo e fakatātā ʻo hono ngaahi nāunau kotoa pē. Veesi 40, hangē ko ē naʻa ke lave mai ki ai. Pea vakai ʻe koe, ke ngaohi ʻa e meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki hono fakatātā, ʻa ia naʻe fakahā kiate koe ʻi he moʻunga. Naʻa tau lave foki ʻi he uike kuo ʻosi ki he tangata ko eni ko William Miller, ʻa ʻene ako ko ē folofola, pea ne fai ko ē ʻene fika, ʻo ne pehē, ko e talanoa ko eni ʻaho 2300, ʻosi ko ē ʻaho 2300 ki he 1844, naʻa ne pehē ko e ʻaho ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū. Pea ʻikai ko ē ke hoko ʻa e foʻi event ko ia, talamai naʻe toe foki ʻa e tangata ko eni mo hono kau muimui ʻo nau toe akoʻi ʻa e folofola. Kau ai e tui ʻoku tau kau ki ai. Nau hanga ʻo toe vakili, fakaʻauliliki e folofola, ʻo ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga e vīsone ko eni. Pea nau toki maʻu ai e mahino ko eni. Tā ko e ʻuhinga e fakakaukau ko eni, ʻoku ua e fale fehikitaki. Fale fehikitaki māmani hangē ko ē naʻa ke lave ki ai, pea naʻa ku lau e ngaahi veesi ko eni, naʻe ʻoange kia Mōsese ke ne hanga ʻo langa, fakatatau tofu pē ki he folofola naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua. Pea ko e taha ʻoku ʻi hēvani. ʻI he tohi ko Hepelū vahe 8 veesi 2 ʻoku pehē, ko e tauhi ʻo e potu tapu, mo e fale fehikitaki moʻoni, ʻa ia naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ka ʻikai ko e tangata. Sai, ko e foʻi lea ko eni ko e fale fehikitaki, ko e potu tapu ʻeni ʻasi ʻi he Tohi Tapu, ʻoku ʻuhinga ia ʻuluaki, ʻoku ʻuhinga ki he meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e fale fehikitaki naʻe langa ʻe Mōsese, ko e sīpinga, pe ko e fakataipe ʻo e ngaahi meʻa fakalangi. Fale fehikitaki ko ē he langi, folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese ke langa e fale fehikitaki māmani, ko e taipe, pe ko e sīpinga ʻo e fale fehikitaki he langi. Pea ko e ua, ko e fale fehikitaki moʻoni ʻi he langi, ʻa ia ʻoku tuhu ki ai ʻa e potu tapu fakamāmani. ʻA ia ko e original hono fakalea ʻe taha ko e meʻa moʻoni ʻoku ʻi he langi, pea ko hono fakataipe ʻa ia ʻoku ʻi māmani. Ko e talanoa ko eni ko e uike ni, ko e fale fehikitaki moʻoni ko ē he langi, ko ia ʻa e potu tapu ʻo e kovinānite foʻou. Sai, ko e meʻa ko eni ʻoku tau toutou lave ki ai, ʻa e fale fehikitaki ʻo e toafa, ko e hangē pē ha kiʻi fakatātā siʻisiʻi pē. Hangē pē ha ko e, tau pehē pē ko e copyright ʻo e fale fehikitaki ko ē he langi. Pea ko e ngāue ko ē naʻe fakahoko ʻi he fale fehikitaki ko ē ʻi māmani, ʻikai ngata hono ʻoange ʻe he ʻOtua e tuʻutuʻuni mo e folofola kia Mōsese ʻa e anga hono faʻu e fale fehikitaki, e ngaahi nāunau mo hono ngaahi fua. Ko e fakataipe, ko e taipe ʻo e meʻa he langi, ka ʻikai ngata ai, ko e ngāue ko ē naʻe fakahoko ai. Ko e foʻi ʻata ko ē ngāue naʻe fai he fale fehikitaki ʻi māmani, ko e palani mahuʻinga taha ia ʻoku totonu ke tau lave ki ai, ʻa e fakamoʻui ko ē ʻa e ʻOtua. Sai, kuo tau ʻosi hanga kotoa pē ʻo meaʻi ʻa e ngaahi ouau naʻe fakahoko he fale fehikitaki. ʻIkai ngata ko e feituʻu ke ʻafio ai e ʻOtua, ka ko e feituʻu naʻe fai ai e feilaulau. Ko e monumanu, pe ko e lami, pe ko e pulu, pe ko e kosi, pe ko e lupe. Naʻe fai ko ē e feilaulau he fale fehikitaki. Ko e fakataipe ia ʻo Sīsū ʻa e Lami feilaulau. Naʻe ʻi ai e tuʻunga maama ʻe fitu ʻi he fale fehikitaki, ne ʻomai ko Sīsū ʻa e maama ʻo māmani. ʻIkai ngata ai, naʻe ʻi ai e mā naʻe ʻi he fale fehikitaki, ko Sīsū ko e mā ʻo e moʻui. Ka ko e faifekau ʻoku ʻomai e fakakaukau eni kiate kitautolu. ʻA e palani haohaoa ʻa langi ke fai hotau fakamoʻui. Pea naʻe ʻikai tatali pē ia ke toki hāʻele mai ʻa Sīsū. Ka naʻe ʻoange eni kia Mōsese ke sio e fānau ʻa ʻIsileli pea nau ako, pea nau sioloto ki he fatongia mamafa ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻe Sīsū Kalaisi, ka naʻe ʻoange kiate kinautolu ke nau sio, taimi ʻoku ʻomai e monumanu, pea tāmateʻi, pea ʻave hono toto, te tau toki talanoa ki ai, ke ongoʻi ʻe he fānau ʻa e kakai ʻa e ʻOtua ʻa e mamafa ʻo e hia mo e angahala ʻoku nau fai, ʻa ia ʻoku fakataipe kotoa ia ʻi he fale fehikitaki ʻi he langi. ʻOku ou loto pē faifekau ke hoko atu muʻa ʻa e talanoa ko ia, ʻa ia naʻa ku kiʻi lave atu ki ai. Ko e hā leva e ngāue ʻoku lolotonga fakahoko ʻi he fale fehikitaki ʻi langi? Ko e fale fehikitaki ʻi māmani naʻa ku kiʻi lave atu ki ai, ngaahi ouau fai ai. Ka ko e hā e meʻa ia ʻoku lolotonga fakahoko ʻi he fale fehikitaki moʻoni ko eni ʻi he langi? Mālō ʻaupito ʻEletā, ʻa e tākiekina mai e fakakaukau ʻi hono ʻomi ʻo e hangē pē eni ha kiʻi fakalika ʻo e fakatatau ki he meʻa ko ē ʻoku ʻi he langi, he talanoa ko ē ko ē ʻEkisotosi. Ka ko e meʻa eni ʻoku hoko he fale fehikitaki ʻi he langi he taimi ni. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e fuakava foʻou he kosipeli. Te u ʻomai e ngaahi veesi ko eni ke u lau ia, pea te u toki talanoa leva ki he ngaahi meʻa moʻoni ko ē. Naʻa ke lave foki ʻanenai ki he ngāue ʻo e fale fehikitaki ko e fakatatau. ʻA e feilaulau ko e fakatatau, ʻa e maama ko e fakatatau, ʻa e mā ko e fakatatau. Ko e ngaahi ngāue kātoa ko e fakatatau. Pea ko hono ngaahi tuhu kotoa ko e fakatatau, naʻe tuhu ia kia Sīsū Kalaisi. Sai, ko e hiki eni e fale fehikitaki mei māmani, ʻo ʻomai, ʻo huluʻi mai e ʻata totonu ko ē ʻolisinolo ʻo e fale fehikitaki ʻi langi. Nofo leva e fakakaukau he ʻaho ni, ko e hā leva e ngāue ʻoku fai he fale fehikitaki ʻi langi he ʻaho ni? Sione 1 veesi 29. Pea ko e ʻaho naʻa na feholoi, naʻe mamata ʻa Sione kia Sīsū, ʻoku ʻalu ange kiate ia, pea ne pehē, Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave e angahala ʻa māmani. Sai, ko e kamata pē eni e fakakaukau. Fale fehikitaki ko ē ʻi māmani, ko e fakatātā e monumanu, ko ia naʻe fakatātā ʻaki e feilaulau. Sai, ko ʻetau haʻu ko eni ko ē he taimi ni, talamai, ko Sīsū, ko e Lami ia ʻoku ne ʻave e feilaulau. Manatuʻi ʻoku tau talanoa eni he taimi ni ki langi. ʻA ia ko Sīsū, ko e Lami ia ʻi langi, ʻoku ne ʻave e feilaulau angahala ʻa māmani. Toe talamai 1 Sione vahe 1 mo e veesi 9. Kapau te tau vete ʻetau ngaahi angahala, ʻoku moʻoni mo angatonu ia ke fakamolemolea ʻa ʻetau angahala, mo fakamaʻa ʻa kitautolu mei heʻetau taʻemāʻoniʻoni kotoa pē. Sai, ʻoku vete foki ʻe he fānau ʻIsileli ʻenau angahala, taulaʻeiki, pea hili e nima e taulaʻeiki he kosi fetuku. ʻI he langi, talamai, ʻi he langi. ʻOku ʻi ai ʻa Sīsū ia. Kapau te tau vete ʻetau angahala kia Sīsū, ʻoku moʻoni mo angatonu ia. ʻE mahino pē. Hepelū vahe 7 mo e veesi 25. Ko ia foki ʻoku ne faʻa fai ai ke fakamoʻui haohaoa ʻa kitautolu, ʻoku haʻu ki he ʻOtua ʻiate ia. Ko e meʻa ʻi heʻene moʻui maʻu ai pē ke hūfakiʻi ʻa kitautolu. Nofo ʻetau fakakaukau foʻi lea ko e hūfaki. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku fai he fale fehikitaki ʻi langi. Pe ko e tāpanikale. Pe ko e temipale ʻi he langi. ʻA ia ko e ngāue, ʻoku ʻikai ke ngata pē he hoko ʻa Sīsū ko hotau fakamolemole. Talamai, ʻi he langi, ʻoku hoko ko hotau hūfaki. Te u fakaʻosi ʻaki e tohi ʻa 2 Kolinitō vahe 5 veesi 21. He naʻa ne ngaohi ia, ʻa ia naʻe ʻikai haʻane angahala, ko e feilaulau ʻi he angahala koeʻuhi ko kitautolu. Kae hoko ai ʻa kitautolu ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Ko e natula ko e fakamolemole. Ke fakamolemoleʻi kita, ʻi he talanoa ko ē ʻo e fale fehikitaki, fai ʻaki ia e taʻataʻa. Pe ko e toto, ko e feilaulau ia. ʻI he fale fehikitaki ko ē ʻo e langi, kuo hoko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ko ē hono tutuki ʻi māmani, ke hoko ia ko e fakamolemole. He ʻoku lolotonga ʻi ai ʻa Sīsū ia, ko ʻene ngāue eni. Ke taukapo, ke haofakiʻi, ke hūfekina, ke fakamolemolea kitautolu ʻe he Tamai, ʻi heʻetau fai angahala. Sai, ʻe hokohoko atu pē ʻeta ako ʻEletā, pea ʻoku ou tui ʻe mahino ʻaupito pē he anga e fakakaukau ko ē ʻo ʻetau talanoa he ʻaho ni. Sai, ko e talanoa ko ē ʻo e fakakaukau he ʻaho Mōnite, in the Holy of Holies. ʻA ia ko e māʻoniʻoni ʻo e māʻoniʻoni ange ʻi he talanoa he ʻaho ni. Ka ke talanoa mai ange ki he ʻaho ʻo e fakalelei, pea mo ʻene mahuʻinga maʻatautolu, pe ko e Day of Atonement. Kiʻi talanoa mai ki ai ʻEletā. Mālō ʻaupito. Ko e fehuʻi ki he fakakaukau ko eni ki he ʻaho fakalelei. Kapau te ke toki ʻi ai haʻo faingamālie pea ke kātaki kāinga fanongo lau ʻa e vahe 16 mo e vahe 23 e tohi ko ē ʻa Levitiko, ʻoku ʻi ai e fakamatala kakato ki he ouau ko eni ʻaho fakalelei, ka te u lave atu pē ki ha kiʻi konga siʻi ʻo e ouau ko eni. Sai, neongo naʻe hangē ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai faifekau, neongo naʻe fakamolemoleʻi e angahala ʻa ʻIsileli he taimi ko ē naʻe fakahoko ai ʻenau feilaulau. Ka ko e kotoa ʻenau angahala naʻe transfer pe naʻe ʻave ʻo tuku he fale fehikitaki. ʻE te latu ko ē hilifaki ʻete angahala ki he monumanu pea fakatafe hono toto. ʻOku ʻave leva ia ʻo afuhi ʻi he taulaʻeiki, ʻi he fale fehikitaki, he puipui fale fehikitaki. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻete angahala kita he fale fehikitaki. Pea ʻoku fiemaʻu leva ia ke fakamaʻa ʻa e fale fehikitaki ia, ʻA ia ʻoku fakahoko ia ʻi he ʻaho ko eni ʻo e Fakalelei. Te u lau atu ʻa e ngaahi veesi ko eni. Pea te u toki lave atu ha fakakaukau. Levitiko vahe 16, veesi 16 ʻoku pehē: Pea te ne fai ha fakalelei koeʻuhi ko e potu māʻoniʻoni. Ko e meʻa ʻi he taʻemaʻa ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, pea ko e meʻa ʻi heʻenau ngaahi talangataʻa mo ʻenau ngaahi angahala. Pea ʻe fai pehē ʻe ia ki he fale fehikitaki ʻo e fakataha, ʻa ia ʻoku tuʻu ʻiate kinautolu ʻi he lotolotonga ʻo ʻenau ngaahi meʻa taʻemaʻa. Fakahā mai he veesi 16 ʻo e Levitiko 16, ko e fakalelei koeʻuhi ko e potu māʻoniʻoni ko e taʻemaʻa ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Hoko atu he konga ʻuluaki ʻo e veesi 33. Pea ʻe fai ʻe ia ʻa e fakalelei koeʻuhi ko e potu toputapu lahi. Pea ʻe fai ʻe ia ʻa e fakalelei koeʻuhi ko e fale fehikitaki ʻo e fakataha. Konga fakaʻosi ʻo e veesi 33. Pea ʻe fai ʻe ia ʻa e fakalelei maʻa e ngaahi taulaʻeiki, koeʻuhi ko e kakai kotoa pē ʻo e fakataha. Sai, ko e ngaahi meʻa eni ʻoku hoko he ʻaho ʻo e Fakalelei. Ko hono fakamaʻa e potu māʻoniʻoni, ʻikai ngata ai, ko e fakalelei maʻa e taulaʻeiki. Talamai he veesi 30: Koeʻuhi ʻe fai ʻe he taulaʻeiki ke fakalelei maʻamoutolu, ke fakamaʻa kimoutolu, koeʻuhi ke mou maʻa mei hoʻomou ngaahi angahala ʻi he ʻao ʻo Sihova. Veesi 34: Pea ko e fekau fai maʻu eni ʻo taʻengata kiate kimoutolu, ke fai ʻa e fakalelei maʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻo tuʻo taha ʻi he taʻu, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi angahala, pea naʻe fai ia ʻo hangē ko e fekau ʻa Sihova kia Mōsese. Sai, ouau ko eni naʻe tuʻo taha pē he taʻu ʻa e fai ʻo e fakalelei. Fakamaʻa e potu toputapu, fakamaʻa e kau taulaʻeiki, fakamaʻa pea mo e kakai ʻa e ʻOtua pe ko e fānau ʻa ʻIsileli. Ko e taimi ko ē naʻe fakahoko ai e foʻi ʻaho ʻe taha ko eni, ʻa e ʻaho ʻo e Fakalelei, talamai ko e fofonga kotoa pē naʻe fakatahataha mai e fānau ʻa ʻIsileli, manatuʻi foki naʻa nau nofo fakamatakali, fakahaʻa ʻe 12, takataka he fale fehikitaki. Ko e ʻaho naʻe fai e ʻaho ʻo e Fakalelei, talamai naʻe haʻu e taha kotoa pē ʻo tangutu ʻo hanga ki he fale fehikitaki. Naʻe taʻofi e ngāue kotoa pē, heʻikai toe ha taha ʻe fai haʻane ngāue he ʻaho ko eni. Pea naʻe pau ke ʻaukai ʻa e taha kotoa pē. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hū ai e taulaʻeiki ki he ʻafioʻanga ʻo e potu toputapu, ʻoku nofo leva e kakai ʻo sivisiviʻi, pe ʻoku nau nofo ʻo vakaiʻi honau loto. Ko e kolo ko ē ʻoku ou lele mai mei ai, ʻoku ʻi ai foki e lau ko ē kau taula tēvolo he taimi ko ē ʻa e fefine ko eni ko Felehuhuni. ʻOku faʻa pehē, ko e talanoa foki ʻa e mātuʻa. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku ʻi ai e fuʻu, moutolu ʻoku faʻa meʻa atu ki Vavaʻu, ko e te afe ko ē ki malaʻe vakapuna Lupepauʻu, ʻoku ʻi ai e fuʻu ʻōvava he toʻohema, ʻoku pehē ko e nofoʻanga Felehuhuni. Pea ʻoku nau pehē ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku nau faʻa ō atu ko ē ʻo ō ki ʻuta, ʻoku tangutu pē ʻa Felehuhuni, hūfanga he fakatapu, ʻosi toʻo hifo hono foʻi ʻulu, ʻo tangutu pē ʻo faʻala hono ʻulu. Sio lelei pē ʻo faʻala hono ʻulu. Pea ʻoku ou tui ko e faifekau, ko e fakakaukau ʻoku ʻomai, talamai, ko e ʻaho ko eni, neongo ʻoku ʻikai ke lava ʻe tautolu ʻo toʻo hotau loto, sio ki ai ʻo faʻala pe vakili. Ka ko e meʻa naʻe fai ʻe he kakai he ʻaho, lolotonga e hū ko ē e taulaʻeiki ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua he potu toputapu, naʻe nofo e taha kotoa ʻo siofi ange ʻene tōʻonga moʻui, vakaiʻi hono loto mo ʻene fakakaukau, ke hoa mo taau pea mo e fuʻu ʻaho mahuʻinga ko eni. Talamai ʻo nau kumi ki he ʻOtua ʻi he angavaivai mo e loto ongoʻi fakatomala moʻoni. Pea ʻoku talamai leva ʻi he fakakaukau ko eni mo e talanoa ko eni ko ē he tohi ʻa Levitiko, ka ʻi ai ha taha ia ʻoku ʻikai ne hanga ʻo fakamamahiʻi ia he ʻaho ʻo e Fakalelei, talamai ʻe motuhi ia. ʻE motuhi ia pea ʻikai toe lau ia ko e kakai fili ʻa e ʻOtua. Levitiko vahe 23 veesi 27 pea mo e veesi 29. Sai, ko e ʻi ai leva e ngaahi monumanu ʻoku ʻomai ke fai ʻaki e feilaulau ʻi he ʻaho ʻo e Fakalelei. Ko e te ke toki lau pē e vahe ko ē naʻa ku tala atu. ʻOku ʻomai ʻa e ʻuhi kiʻi kosi ʻe ua. Pea ʻoku toki fai leva ʻe ʻĒlone ia ʻa e talotalo ki he ongo kosi ko eni, ko e kosi ʻe taha maʻa Sihova, pea ko e kosi fetuku leva ʻe taha. Ke feilaulau maʻa e angahala. Talamai ʻoku ʻi ai pea mo e sipi tangata ʻe taha, ko e feilaulau tutu. ʻIkai ngata ai, ʻoku toe ʻi ai pea mo e pulu, ko e pulu ko ia ke fai ʻaki e feilaulau maʻa e taulaʻeiki lahi. Pe ko ʻĒlone, pe ko Mōsese, ʻa e pulu ia ko eni. Sai, ko e ʻaho ʻo e Fakalelei, ne toʻo leva ʻe he taulaʻeiki lahi ʻa e toto mei he kosi ko ē ʻa Sihova, ʻi loto ʻi he potu toputapu, pea hili ʻene luluku ʻi he nofoʻanga ʻo e ʻaloʻofa, Naʻa ne ʻai e toto ko eni ki he nifo ʻo e feilaulau koula, pea pehē ki he nifo ʻo e feilaulau palasa. Pea ko ʻene fai ko ē ngāue ko eni ʻo lava, ko ʻene kakato ia hono fakamaʻa fakaʻaufuli ʻo e potu toputapu. Pea he taimi ko ē te ne fakaʻosi ai e fakalelei, te ne hanga leva ʻo hilifaki fakatouʻosi hono ongo nima ki he ʻulu ʻo e kosi ko ia ʻoku vete ki ai ʻa e hia ko ē ʻa ʻIsileli. Pea ʻikai te u lave au ki ai faifekau, he ko e fakakaukau hoko ē ke ke talanoa mai ange ki ai. Ke ke talanoa mai ki he kosi ko eni ko ē naʻe ʻave ko ē ʻo fakaheeʻi he toafa, pe ʻoku ui ko ē ko e kosi fetuku, pe ko e hā e lēsoni maʻa kitautolu ʻi he fakakaukau ko ia. Pea ke u lau atu pē, te u hoko pē, ke u lau, ke u loto pē, ke u kiʻi ʻomai pē fakakaukau ke tau fanongo ki ai mei he veesi 20 mo e veesi 22 vahe 16 ʻo Levitiko, ē. Pea ʻo ka hili ʻene fakaʻosi hono fakalelei ʻo e potu māʻoniʻoni, mo e fale fehikitaki, ʻo e fakataha, mo e feilaulauʻanga, ʻe toki ʻomi ʻe ia ʻa e kosi moʻui, pea ʻe hilifaki ʻe ʻĒlone hono nima fakatouʻosi ki he ʻulu ʻo e kosi moʻui, ʻo vete ki ai ʻa e ngaahi hia kotoa pē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, mo ʻenau ngaahi talangataʻa kotoa pē, mo ʻenau ngaahi angahala. ʻO ne hilifaki ia ki he ʻulu ʻo e kosi, pea te ne fekau ke tataki atu ia ki he toafa ʻe ha tangata ʻoku ngalingali mo ia. Pea ʻe fua ʻe he kosi ʻo ʻave ki he fonua lala ʻenau ngaahi hia kotoa pē, pea te ne tukuange ʻe ia ʻa e kosi ʻi he toafa. Sai. Ko e meʻa eni ʻoku ou ongoʻi he taimi ko eni he fakakaukau. ʻOsi eni hono fakamaʻa e potu māʻoniʻoni, pea kuo ʻia ʻĒlone, fanongo, pea ʻe toki hili ʻe ʻĒlone fakatouʻosi hono ongo nima ki he kosi, ʻo ne vete ki ai e angahala. ʻA ia ʻoku ne ʻomai fakakaukau eni, he mafatukituki lahi moʻoni kia ʻĒlone, he taimi hono fakamaʻa ʻa e angahala ʻo ʻIsileli. ʻA ia kuo hoko e kosi, kosi fetuku, ko ha meʻa ia ke unload. Ko ha meʻa ia ke vete ange ki ai ʻe ʻĒlone. ʻIkai ke ngata pē ke fakatauʻatāinaʻi ʻa ʻĒlone, ka ke fakatauʻatāinaʻi ʻIsileli kotoa. He kuo ʻia ʻĒlone e angahala ʻa ʻIsileli kotoa. Pea toki vete ki he kosi fetuku. Hili eni hono fakamaʻa. Ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai. Manatuʻi ko e fakataipe eni ʻo hono toʻo ʻetau angahala mo e mafatukituki. Pea ʻave leva kosi fetuku ʻe he tokotaha ʻoku ngalingali mo ia ki he toafa, pea tukuange e kosi fetuku. Pea mo e angahala ko ē ʻa ʻIsileli kātoa. Sai, ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai kapau ko e fakataipe eni. He toki mafatukituki moʻoni. Naʻe ʻikai ke ngata pē ʻa e hoko ʻa Sīsū ko e Lami feilaulau. Ko e kosi ko ē naʻa ne ʻave hia ʻa ʻIsileli, naʻe tukuange ia he toafa. Ko Sīsū ia naʻe tutuki e tāmateʻi e kolosi. Ke tanu ai ʻa ʻetau angahala. Ke fai ai ʻa hotau fakamaʻa. Ko e mafatukituki eni ʻoku tonu ke ta mahuʻingaʻia he ʻaho kotoa pē. ʻA ia kapau ʻoku tala mai, kapau ʻoku tau angahala, ʻoku angatonu mo moʻoni ia ka tau ka vete, ke ne fakamolemole atu kitautolu. Hano ʻuhinga. He koeʻuhi kuo ne fua. Koeʻuhi kuo ne ʻave. Pea kuo hoko hono toto ko e feilaulau. Naʻe ʻai ki he ongo nifo koula mo e nifo palasa. Ko hono toto ʻoku hoko ko e konga ʻinisēnisi namu kakala. Ke vilitaki hake he potu māʻoniʻoni ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko hono toto ʻoku ne fakamolemole ʻaki kitautolu. Kiate au ko e toki ʻofa laulōtaha ia kuo fai, neongo ko e fakataipe ʻo e kosi fetuku kia Sīsū Kalaisi he ʻaho ʻo ʻIsileli. Ka ki he ʻaho ni, kuo fai ʻe ia tuʻo taha pē ʻa hotau fakalelei. Pea ko e fakalelei ko ia, ʻoku malava ke fai he ʻaho kotoa pē, kapau ʻoku ke haʻu kiate ia, pea mo hoʻo angahala, ke ne hanga, ke ne toʻo ia ʻo ʻave meiate kitautolu. Sai, hoko atu pē ʻeta talanoa. Hoko mai e fakamaau. Talanoa mai ange ki he fakamaau, ʻoku laveʻi ʻe Taniela, pea mo Fakahā. Mālō ʻaupito, Faifekau, pea ʻoku ou mālieʻia he fakamatala ko ena ʻoku ke fai ki he kosi fetuku. Pea ʻoku lave foki ʻo pehē ko e kosi fetuku, ko e ʻave ko ē fakaheeʻi, ko ʻetau angahala ke ʻave ke mamaʻo, ē? Naʻa ku malanga he Sāpate, pea naʻa ku lave ʻo pehē, taimi lahi ʻoku tau, ko e angahala ʻoku tau ala tautolu ia ʻo fusi mai. toe puke mai angahala. Ka ko ē naʻe ʻave angahala ʻo fakahēʻi he toafa. Pea ʻoku ʻomai e fakakaukau hangē naʻa ke lave ki ai. ʻOku ʻikai fiemaʻu ke tau toe vāofi mo e angahala. Fiemaʻu ʻa e mamaʻo taha ke tau fakamamaʻo mei he fili pea mo e angahala. Kae fai atu ha kiʻi lave ki he ʻulu ko eni, pe ko e fehuʻi ʻoku ke ʻomai. ʻA e fakakaukau ko eni ki he fakamaau. Tohi ko ia ʻa Tangata Malanga vahe 12 veesi 14. Koeʻuhi ʻe ʻomi he ʻOtua ʻa e ngāue kotoa pē ki he fakamaau mo e meʻa fufū kotoa pē, pe ko ha meʻa lelei ia pe kovi. Pea toe pehē ʻe Sīsū ʻia Mātiu vahe 12 veesi 36. Ka ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko e lea kovi kotoa pē ʻoku lea ʻaki ʻe he kakai, ʻe fakamaau ai ʻa kinautolu ʻi he ʻaho fakamaau. 37, koeʻuhi ʻe fakatonuhiaʻi koe ʻe hoʻo ngaahi lea, pea ʻe fakahalaʻi koe ʻe hoʻo ngaahi lea. Ko e tohi ko ē ʻa Taniela vahe 7, kapau te ke faingamālie pea ke toki kātaki ʻo lau e tohi ʻa Taniela vahe 7, ka ko e meʻa hā mai naʻe hā kia Taniela. Naʻe sio ʻa Taniela ʻoku ʻi ai ʻa e fanga manu ʻe toko fā, pea lolotonga ko ē ʻene sio ki he meʻa hā mai ko eni, pea mo e ʻalu hifo ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, veesi 9 pea mo e veesi 10. Fakatatau ki he kikite, ko e fakamaʻa ko ē fale fehikitaki he langi, ʻa ia ko e fakamaau, naʻe kamata ia he 1844. Naʻe talanoa ki ai e faifekau ʻi he kamata mai ko ē ʻaho ʻuluaki. Pea mei ai, kuo kamata e fakamaau, pea mei he 1844 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tohi ko ē Fakahā vahe 14 veesi 7. Pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe tolu ne poupouʻi mai e fakakaukau ni ʻo pehē. ʻO ne pehē ʻaki ʻa e leʻo lahi, manavahē ki he ʻOtua pea ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia, he kuo hokosia ʻa e feituʻulaʻā ʻo ʻene fakamaau. Pea hū kiate ia, naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e māmani, pea mo e tahi, mo e ngaahi matavai ʻo e ngaahi vai. ʻOku ʻi ai foki e fakakaukau ʻe niʻihi ʻoku pehē, ʻe toki hāʻele mai ʻa Sīsū ki he māmani, pea toki fai ia hotau fakamāuʻi. Ka ko eni talamai, pea mei he 1844, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, ʻa e hū ʻa Sīsū ki he potu toputapu, pea ko e ʻaho ia naʻe kamata ai hotau fakamāuʻi. ʻOku ʻi ai ʻetau himi faifekau ʻoku pehē, ʻa e himi 201 ko ē ʻa e Siasi, pea ko e tau ko ē himi ko eni ʻoku pehē. Te ne tānaki pē ʻa e uite, kae tutu ʻa e kafukafu. ʻE fēfē ai ʻa kitautolu ʻoku fai ʻa e fakamaau. ʻOku ʻi ai e taimi, niʻihi taimi ʻoku faʻa hivaʻi ʻa e himi ko eni, ʻoku hiva ʻe niʻihi ʻo pehē ʻi he veesi, ʻi he laine fakaʻosi, ʻo ka fai ʻa e fakamaau. Fakatokangaʻi ange ʻe kāingalotu, ko e himi ko eni, ko e laine fakaʻosi, ko hono hivaʻi, pea kuo ʻosi tohi pē he himi, ʻoku fai ʻa e fakamaau, ʻoku lolotonga hoko ʻa e fakamaau ʻi he taimi ni, ʻoku ʻikai ke tau nofo ʻamanaki atu ʻe toki fai e fakamaau he taimi foki mai e ʻEiki. Sai, pea ko e fakakaukau mahuʻinga ʻo e fakakaukau ʻo e meʻa, ʻo e talanoa ko eni, ʻoku ʻomi ʻa e ui ko eni, ke tau lotu mo hū ki he ʻOtua, pea moʻui fakatatau ki hono finangalo ʻi he moʻui ko eni. ʻA ia ko e moʻui fakatatau ki he fekau ʻe 10. Ka ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi veesi ʻa e faifekau ʻoku ʻomai ai. Pea ʻoku ʻikai ke fai e fakamaau ia, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, mo e ngaahi tui ʻoku nau, ʻa e niʻihi ʻoku nau tui. ʻOku toki fai e fakamaau ʻi he foki mai ʻa Sīsū. Te u ʻomai e ongo veesi ʻe ua ko eni. ʻUluaki fakamatala, Meʻa Hohoko vahe 16 veesi 33. ʻE toki pā atu ʻa e hiva ʻo e ngaahi ʻakau ʻo e vao ʻi he ʻao ʻo Sihova. Koeʻuhi, ʻoku ne hāʻele mai ke fakamaau ʻa māmani. 2 Tīmote vahe 4 veesi 1. Ko ia ʻoku ou fekau ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia te ne fakamaau ʻa e moʻui mo e mate ʻi heʻene fakahā mai ia mo hono puleʻanga. Faifekau, te u tuku atu ke hoko atu pē ki he konga ko eni, mo ke tali mai e fakakaukau ko eni, ʻoku ʻomai he ongo veesi ko eni. Ka kuo ʻosi tau mahino e fakakaukau, ko e fakamaau kuo ʻosi kamata talu mei he 1844. Ko e hā e felāveʻi e fakamaau, pea mo e toe foki mai ko ia ʻa Sīsū ʻoku tau nofo ʻamanaki atu ki ai. Mālō ʻaupito, ʻaupito, ʻa e fakakaukau pea mo e fakamaama hono tākiekina. Ko e te mahinoʻi pē fale fehikitaki, ʻe te mahinoʻi leva e fakamaau. Pea ko e taimi lahi ʻoku tau nofo sio ki he fakamaau, hangē ha meʻa ʻoku fakailifia mo fakamanavahē. Ka ʻoku totonu ʻi he te mahinoʻi ko e fale fehikitaki, ʻoku totonu ke hoko e fakamaau ia ko e tāpuaki. Ka ke hanga, ka tau manatuʻi muʻa eni kau fanongo. ʻE hoko ia ko e tāpuaki, kapau Kuo tau vete ʻetau angahala, pea tau falala ke ʻave ʻe Sīsū ʻa ʻetau hia. ʻIkai ke tau pōpula toe ke fakamaau. Sai, kapau te tau sio ki he fale fehikitaki. Kapau ko e kamataʻanga he naʻe lave ki ai ʻa Lauhingoa ʻanenai, ʻa ʻEletā ʻanenai. Ko e kamataʻanga e fakamaau he 1844. Mo e process ko ē ʻo e fakamaau. Kapau te tau sio ki he fale fehikitaki. ʻOku ʻafio ʻa e ʻOtua ia ʻi hono ʻafioʻanga he potu māʻoniʻoni. Ko e potu toputapu. Ka ko e ngāue ko ē fakamolemole ia ʻoku fai atu ia mei he feilaulau. ʻAlu atu e ngāue fakamolemole mei he feilaulau ʻo toki hū ki he potu tapu, pea toki aʻu ki he potu toputapu. Ko e foʻi process ia ko ia, ʻoku tau nofo tautolu ʻo associate e fakamaau, pea mo e ʻafio ko ē ʻo e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua he fale fehikitaki ʻi he potu toputapu. Hanga he talanoa ko ē ʻo e ʻaho ni ʻo ʻomai ke mahino kiate kitautolu. Kapau ko e fakamaau kuo ʻosi fakahoko ia. Tā ko e process ko ē ʻo e fakamaau ia ʻoku hoko he ʻaho kotoa pē. Ko e hāʻele mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku hoko mai hāʻele ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ko e haʻu hāʻele ʻa Sīsū Kalaisi koeʻuhi ko e fakamaau. ʻOsi fai fakamaau. Haʻu hāʻele ʻa Sīsū Kalaisi ke ʻave, ke tānaki. Pea ko e tānaki ko eni ʻo e kakai ia, kuo ʻosi fakahaofi. Tau kiʻi fanongo ki he fakakaukau ko eni ē. Fanongo mai kau kiʻi lau atu ʻa Fakahā vahe 22 veesi 11. Pea pehē ia kiate au, ʻoua naʻa ke fakamaʻu ʻa e ngaahi lea ʻo e kikite ʻi he tohi ni, he ʻoku ofi hono kuonga. Ko ia ʻoku taʻeangatonu, tuku ia ke taʻeangatonu ai pē. Pea ko ia ʻoku ʻuli, tuku ia ke ʻuli ai pē. Pea ko ia ʻoku angatonu, tuku ia ke angatonu ai pē. Pea ko ia ʻoku māʻoniʻoni, tuku ia ke māʻoniʻoni ai pē. Pea vakai, ʻoku ou haʻu vave, ʻoku ʻiate au ʻa e totongi, ʻeku totongi, ke ʻatu ki he kakai takitaha ʻo fakatatau ki heʻenau ngāue. Kapau te u kiʻi fakafoki pē ko ē, toki faingamālie pea toki lau muʻa atu ʻa Mātiu vahe 25 veesi 1 ki he 13, ʻo talanoa ko ē kau taupoʻou poto mo e kau taupoʻou vale. Naʻe hoko mai ko ē ʻeiki taʻane, meʻa ʻe ua. Taimi ko ē naʻe hoko mai ʻeiki taʻane, naʻe ʻi ai e kau taupoʻou poto, naʻe ʻi ai mo e kau taupoʻou vale. Naʻa nau ʻā fakataha lōua hake pē he ofongi mai ʻeiki taʻane, ʻā hake kau taupoʻou poto ia, ʻoku ʻi ai ʻenau lolo. ʻĀ hake kau taupoʻou vale ia, ʻoku ʻi ai ʻenau hā. ʻOku ʻi ai hala nautolu he lolo. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ko ē ke tau manatuʻi. Kapau ko e fakamaau ʻoku fai he taimi ni, ko e hāʻeleʻanga ua ke tānaki. ʻE hāʻele mai ʻa Sīsū ki he kakai tatau pē, ki he angahala, ki he māʻoniʻoni. Ka kimuʻa ʻi he hāʻele mai ʻa Sīsū, kuo ʻosi fakamavaheʻi e angahala ia mei he māʻoniʻoni, pe ko e māʻoniʻoni mei he angahala. ʻA eni ʻoku tala mai ko ē Fakahā, tuku ai e māʻoniʻoni ke māʻoniʻoni, tuku e taʻeangatonu ke taʻeangatonu. Ka heʻikai hoko ia, kae ʻoua leva kuo fakamaʻu ʻa kinautolu kuo fakaʻilongaʻi ko ē ʻe he ʻEiki. Sai, ko fē taimi lelei taha ke tau teuteu ai, pe te tau mateuteu ai ki he hāʻele mai e ʻEiki? Kapau ʻoku fai hotau fakamaau he ʻaho ni, tā ko e ʻaho ni. Ko e ʻaho ni ʻoku totonu ke tau mateuteu. Ko e ʻaho ni ʻoku totonu ke tau fakamolemole ai. Ko e ʻaho ni ʻoku totonu ke fakaleleiʻi ai hotau vā ko ē pea mo e ʻOtua. ʻAho ni. ʻIkai ko ʻapongipongi. He ʻoku ʻikai ʻilo ha taha e ʻaho ʻe hāʻele mai e ʻEiki. Ko e hāʻele mai ʻa e ʻEiki ia ke tānaki ʻa e kakai kuo ʻosi fakamāuʻi, ʻa e kakai ʻoku hao. ʻOku ʻikai ko e hāʻele mai e ʻEiki ia ke toe fakamāuʻi. Hāʻele mai e ʻEiki ia ke tānaki. Ko hotau fakamāuʻi ʻoku lolotonga fai ia he taimi ni. Hoko atu pē ʻetau talanoa, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ko e ngaahi faingamālie pehē ʻoku ʻomi kiate kitautolu. Talanoa mai ange ki he ʻamanaki lelei ʻa e Kalisitiane ʻe ʻEletā. Mālō ʻaupito. ʻOku ou fekau kapau te u hoko atu he fakakaukau ko e veesi ʻe Fakahā 22 ʻoku ke lave mai ki ai. ʻA ia tā ko e foki mai e ʻEiki ko e foaki pale, ē? ʻA ia ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻamanaki lelei ki ai Kalisitiane, ko ʻetau ʻunaloto atu ki he ʻaho ʻe hāʻele mai e ʻEiki, ke foaki mai hotau pale, foaki mai ʻa e meʻaʻofa. Pea ʻoku ou tui ko e fungani ia ʻo ʻetau moʻui fononga ʻi he moʻui ko eni. Ka te u lave atu pē ki he ngaahi fakakaukau ko eni mei he Hepelū vahe 4, veesi 14 ki he 16. Ko ia ʻi heʻetau maʻu ʻa e fungani taulaʻeiki lahi. Ano, fakatokangaʻi ki he toe hū ʻa e foʻi lea ko eni ko e fungani, ē? Ko e taimi ʻoku tui sisi pe kahoa ai ko ē kau fefine tui. Ko e kakala ʻoku ʻai ko e taupotu taha ko ē ʻi he tui ʻoku ui ko e fungani. Ko e kakala lelei taha ia, namu lelei. Ko eni tala mai, ʻi heʻetau maʻu ʻa e taulaʻeiki, ʻoku fungani lahi. ʻOku tau pehē ko e talanoa foki kia Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻA ia kuo hū atu ʻi he langi, ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e lelei taha ia, ko e taupotu taha ia, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua. Tala mai, ke tau puke maʻu ʻa ʻetau lotu. He ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻa e fungani taulaʻeiki ʻoku taʻemanavaʻofa ki heʻetau ngaahi vaivai, ka naʻe ʻahiʻahiʻi tatau pē ia ʻi he meʻa kotoa pē, ka naʻe ʻikai haʻane angahala. Ko ia ke tau haʻu mālohi ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻaloʻofa, koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e ʻaloʻofa, pea ʻilo mo e foaki ʻofa, ke tokoni mai ʻi he ʻaho ʻe ʻaonga ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻomai ʻi he fakakaukau ko eni ʻa Paula ki he kāinga Hepelū. Tala mai ke tau puke maʻu. Ko e tau puke maʻu ko ha faʻahinga meʻa ʻoku ʻikai te fiemaʻu ke toe tukuange. ʻIkai te fiemaʻu ke ʻi ai ha taimi ia ʻoku te mamate hono puke. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ke tau lotu, lotu pē, pea tau fiu he lotu, pea tau kiʻi holomui. Tala mai ke tau puke maʻu ʻetau lotu. ʻOku ʻikai ke tau lotu pē he uike ni, pea tau liʻaki lotu ha foʻi māhina ʻe taha, pea tau toki lotu pē he fakaʻosi taʻu. Tala mai ʻe Paula, puke maʻu. He ko hono ʻuhinga, ko e taulaʻeiki ʻoku tau lotu ki ai, ko e taulaʻeiki fungani māʻolunga. Ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Tala mai, ʻoku ʻikai ko ha taulaʻeiki ia ʻoku taʻemanavaʻofa ki heʻetau ngaahi vaivai. Tala mai heʻete fakakaukau ko eni, ke tau haʻu mālohi. ʻIkai ngata heʻetau puke maʻu, ka tau haʻu mālohi. Ko e haʻu mālohi, te u ʻai pē ke practical moʻoni, ko e haʻu mālohi, ko e haʻu maʻu pē ki he lotu, he houa lotu ʻa e siasi. Lotu Pulelulu, kamata Sāpate, Sāpate. Ako Tohi Tapu, lau e folofola, ko e haʻu mālohi ia. Tala mai he fakaʻosi e veesi ko eni, koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e ʻaloʻofa, pea ʻilo mo e foaki ʻofa, ke tokoni mai ʻi he ʻaho ʻe ʻaonga ai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau nofo ai ʻo seivi haʻatau paʻanga he pangikē, he ʻoku tau ʻilo ia e ʻaho ʻe ʻuha ai. Tau ʻilo ia e ʻaho ʻe faingataʻa, pea ko e taimi ʻe ʻaonga ai e saving. Tala mai he fakakaukau ko eni ʻe Paula, ko ʻetau puke maʻu ʻetau lotu, mo ʻetau haʻu mālohi ki he ʻEiki, he ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe ʻaonga ai. He ʻikai mole taʻeʻaonga, ʻi ai e ʻaho ʻe ʻaonga ai. Tala mai Hepelū vahe 10 veesi 19 ki he 22. Ko ia ʻe kāinga, ko e meʻa ʻi heʻene ʻapaʻapangofua ʻetau hū ki he potu toputapu ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū, ʻi he hala foʻou pea mo e moʻui, ʻa ia kuo ne fakatapui moʻotautolu ʻi he puipui, ʻa ia ko hono sino, pea ʻi he hā ai mo e fungani taulaʻeiki ki he fale ʻo e ʻOtua, ke tau ʻunuʻunu atu ʻi he loto moʻoni mo e ʻamanaki mālohi ʻo e tui, kuo luluku hotau loto mei he ʻatamai kovi, pea fakamaʻa mo hotau sino ʻaki ʻa e vai maʻa. Hangē ko e meʻa naʻe lave ko ē ʻa e faifekau, ʻoku ʻikai ha taha ia ʻi he fānau ʻa ʻIsileli ʻe hū ki he potu tapu pea mo e potu toputapu. Ko e taulaʻeiki pē taha. Te ke lava atu pē koe ʻo ngata ʻi tuʻa, outer court pea mo hoʻo kiʻi feilaulau, fakatafe mo e toto, tuku ai ho angahala, tulou, pea ke ʻatā leva koe ia. Ka ko eni ʻoku tala mai ʻe Paula ia, kuo ʻapaʻapangofua ʻetau hū ki he potu toputapu. Ko e ʻuhinga ko e taʻataʻa ʻo Sīsū. He ko ʻetau tali ko ē ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui, ko e ʻafio ʻa Sīsū heʻetau moʻui, ko ia naʻa ne fai hotau feilaulau. Pea ko ia kuo ne hanga ʻo fakangata ʻa e feilaulau ʻi māmani, kae hoko ia ko ʻetau Lami feilaulau. Pea ʻoku ʻapaʻapangofua leva kiate kitautolu. ʻI heʻetau sio ko ia ki loto ʻi he fale fehikitaki, ʻoku tau sio ki he toto ʻi he ngaahi nifo feilaulauʻanga palasa, pea mo e potu toputapu, ʻoku tau sio ki he toto ʻi he ngaahi nifo koula, hangē ko ē naʻa ma lave ki ai kimuʻa ange, pea mo e feilaulauʻanga ʻo e meʻa namu kakala. ʻOku tau sio ki hono luluku ʻo e toto ʻi he puipui ʻi muʻa, ʻi he nofoʻanga ʻo e ʻaloʻofa. Ko e fakakaukau ko eni, ngaahi meʻa ʻoku fakamatala atu, ʻoku fiemaʻu, mo e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai, ʻetau feohi fakaʻaho pea mo Sīsū. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ʻoku ne hanga ʻo teuteuʻi ʻa ʻetau moʻui, pea mo e ngaahi hala ke tau fou ai. He ʻoku tala mai he veesi ko ē naʻa ku lau ʻia Paula, ʻia Hepelū, naʻe fou pē ia pea naʻe ʻahiʻahiʻi tatau he meʻa ʻoku tau fou ai. Pea kuo ʻosi fou ʻa Sīsū he hala ko ia ʻo ne tofa, pea ne hanga ʻo tā e fihi, ka lava ke tau fou atu ʻi he faingofua. Pea ʻoku ne ʻomi heni e ʻamanaki kiate kitautolu, koeʻuhi kuo fakamolemoleʻi ʻe Sīsū, pea tāmateʻi ʻetau ngaahi hia kotoa pē. Meʻa ia ʻoku mahuʻinga ki heʻetau fakakaukau, ʻikai ngata heʻene hanga ʻo fakamolemoleʻi, ka ʻoku ne hanga ʻo tāmateʻi ʻa ʻetau angahala. Pea ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku taʻefakangatangata, pea pehē foki mo ʻene fakamaau totonu kiate kitautolu. Faifekau, hoko atu ai pē ʻi he fakaʻosi mai ʻaho ko ia, ke ke talanoa mai ange ki he vīsone ʻa Sione, ki he felāveʻi ʻa e fono pea mo e kosipeli. Lea te u toki lave ki he fakakaukau ka ʻoku ou mahuʻingaʻia hoʻo pehē ko ē, Kuo hoko ʻa Sīsū ko ʻetau fungani taulaʻeiki, ko ia ke tau haʻu mālohi, ē? Naʻa ke ʻomai ngaahi fakakaukau e haʻu mālohi. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito ʻaupito. Ko e haʻu mālohi kiate au he fakaʻuhinga ko ē ʻaʻaku ia, ʻoku ʻikai ke toe fakaʻuhinga. ʻIkai ke toe, ʻikai ke toe ha meʻa ko e hanu, ʻikai ke ha lāunga, ko e haʻu mālohi ia. He ko e taimi ko ē ʻoku te hanga fakangofua kita ke te fakafehufehuʻi, kuo haʻu e holomui, kuo haʻu ʻa e loto foʻi. Ka ʻoku tala mai tau haʻu mālohi, he ko Sīsū ko hotau fungani taulaʻeiki ia. ʻĒmeni. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ke toe mahino ange. ʻAi au ia ʻia Sīsū. Toʻo e pelikani ʻo hiki kia Sīsū. Kae Sīsū ʻeku meʻa kotoa pē ʻoku fai. ʻI heʻeku haʻu ko ē ki he lotu. ʻIkai ke toe kehekehe ia mo e hoko atu ko ē ʻa e lēsoni ki he talanoa ko ē ʻo e kosipeli, he vīsone ko ē ʻa Sione. Fakahoʻata mai ʻe Sione kosipeli heʻene vīsone. Fakahā vahe 11 veesi 19. Pea naʻe fakaava e fale tapu ʻo e ʻOtua ʻi he langi. Pea naʻe hā mai ʻi hono fale tapu ʻa e puha ʻo ʻene fuakava. Pea naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi ʻuhila, mo e ngaahi leʻo, mo e ngaahi mana, mo e mofuike, mo e ʻuha maka lahi. Sai. Sio ki he ongoongolelei ē. ʻA eni ʻoku hoko ai ko ē foʻi lea ko ē ʻoku pehē kuo ʻosi. Pe kuo fai eni. ʻOsi ngata, ʻosi fakaʻilongaʻi, taimi ni ia, ʻosi fakaʻilongaʻi ʻa kinautolu ia ʻo e ʻOtua. ʻOsi ia. He ko e taimi ko eni ʻoku sio ai ko ē ʻa Sione ki he fale fehikitaki ʻi he langi, ʻo sio ki he puha e fuakava. Pea ko e taimi ko ē naʻe hā mai ai e puha fuakava, naʻe ʻi ai e ʻuhila, mo e ngaahi leʻo, mo e ngaahi mana, mo e mofuike, mo e ʻuha maka lahi. Talanoa e malaʻia ʻe fitu ia. ʻOku talanoa ko ia. Pea mou meaʻi pē ko e hoko ko ē ʻa e malaʻia ia, hoko kiate kinautolu ʻikai ke nau maʻu ʻa e fakaʻilonga. Ko kinautolu ko ē ʻoku nau maʻu e fakaʻilonga ʻo e ʻOtua, ʻikai ke hoko kia nautolu. Toki fakaikiiki ha taimi kehe he talanoa. Hoko atu pē ʻetau ako, Hepelū vahe 8 veesi 10. He ko eni ʻa e fuakava ʻa ia te u fai mo e fale ʻo ʻIsileli, ʻo ka hili ange ʻa e ngaahi ʻaho ko ia. ʻOku pehē ʻe Sihova, te u ʻai ʻeku ngaahi fekau ki honau loto, pea tohi ia ʻi honau laumālie, pea te u hoko ko honau ʻOtua, pea ʻe hoko ʻa kinautolu ko hoku kakai. Sai. Naʻa ke lave ʻanenai ʻe ʻEletā ki he meʻa ko e fekau ʻe 10. Ko eni ʻoku tala mai. Ko kinautolu ko ē kuo haʻu mālohi ko ē ki he ʻOtua, ʻoku ʻai ʻe he ʻOtua ʻene fekau ʻi honau loto. Mou ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku hoko tukulotoʻi ʻia tautolu, ʻikai tau toe fakakaukau tautolu ki ai. ʻOsi hoko ko e konga ʻetau moʻui. Sio ko e ongoongolelei eni. Ko e kosipeli, ko e moʻui, ʻo e moʻui ʻoku ʻia Kalaisi. He ko e fekau, ko e ʻulungaanga. Ko e ʻulungaanga ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ongoongolelei ʻa e fekau he taimi ʻoku tau moʻui ʻaki. Hepelū vahe 7 veesi 25. Ko ia foki ʻoku ne faʻa fai ai ke fakamoʻui haohaoa ʻa kitautolu, ʻoku haʻu ki he ʻOtua ʻiate ia. Ko e meʻa ʻi heʻene moʻui maʻu ai pē ke hūfakiʻi ʻa kinautolu. Ko e haʻu ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke haʻu ʻataʻatā. ʻUhinga ko ē, ʻikai ke ʻuhinga eni ke haʻu mo ha silini. Ka ʻoku haʻu ki he ʻOtua ʻiate ia, ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOua naʻa ke fakakaukau ke ke haʻu pē koe ʻia koe. Talaange he ʻOtua kia Mōsese, Mōsese, he ʻikai ke ke mafeia koe ke ke sio mai kiate au. He ko e ʻaho te ke sio ai kiate au te ke mate. Ka ʻoku ʻi ai e mālohi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ke tau sio ai ki he ʻOtua. Tau haʻu he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Kae lava hotau mata fakamatelie ke tau māmangia he moʻui kuo ʻomi ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Ko e fakaofo ia ʻo e fale fehikitaki. Ko e fakaofo ia ʻo e kosipeli pea mo e ongoongolelei ʻoku fakahoʻata he vīsone naʻe fai ko ē ʻe Sione mei he motu ko Pātimosi. ʻAho fakaʻosi ʻe ʻEletā. Ko e hā nai ʻa e kehekehe ʻo e ngāue ʻa e taulaʻeiki lahi ʻi he fale fehikitaki he māmani, pea mo e ngāue ʻa Kalaisi ʻoku fai ʻi he langi? Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻA e fakakaukau ʻoku ke ʻomai, pea ko e hoko atu pē ia ʻa e tali e fehuʻi he fakakaukau ʻoku ke ʻomai. ʻA e kehekehe ko eni, ʻa e ngāue ko ē naʻe fai ʻi he fale fehikitaki māmani he taulaʻeiki, pea mo e ʻoku fai ʻi he langi ʻa ia ʻoku fai ʻe Kalaisi. Te u lau atu pē ngaahi potutohi ko eni pea te ke ʻomai ha ngaahi fakakaukau. ʻI he tohi ko ē ʻa Hepelū vahe 10, veesi 9 ki he 14 ʻoku pehē. Pea toki pehē ʻe ia, ʻE ʻOtua, vakai ʻoku ou haʻu ke fai ho finangalo. ʻOku ne ʻave ʻa e ʻuluaki, ka ne fokotuʻu maʻu hono ua. Pea ko e finangalo ko ia ʻoku fakamāʻoniʻoniʻi ai ʻa kitautolu ʻi he feilaulauʻaki ʻa e sino ʻo Kalaisi, ʻo liunga taha pē. Pea ʻoku tuʻu ʻa e taulaʻeiki kotoa pē ʻi he ʻaho fuli pē ʻo tauhi, mo feilaulauʻaki ʻo liunga lahi ʻa e ngaahi feilaulau pē ko ia, ʻA ia ʻoku ʻikai ʻaupito faʻa fai ke ʻave ʻa e angahala. Ka ko ia, kuo hili ʻene ʻatu ʻa e feilaulau ʻe taha koeʻuhi ko e angahala, pea nofo ia ʻo taʻengata ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Veesi 13, pea talu mei ai mo ʻene ʻamanaki, kae ʻoua ke ngaohi hono ngaahi fili ko hono tuʻunga vaʻe. 14, he ko e feilaulau pē taha, kuo ne fakahaohaoa ai ʻo taʻengata ʻa kinautolu kuo fakamāʻoniʻoni. ʻOsi hanga pē he veesi ʻo ʻomai ʻa e kehekehe ko ē ʻo e ngāue he fale fehikitaki māmani naʻe fai he taulaʻeiki, pea mo e ʻoku fai ʻe Sīsū he fale fehikitaki he langi. Ko e fakakaukau ʻoku ne ʻomai, talamai ko e foʻi feilaulau naʻe taha pē. Taha pē feilaulau, lava kotoa māmani. Ko e Fuakava Motuʻa, te u ʻalu atu pē au mo ʻeku kiʻi lami pē ʻaʻaku. Ko e feilaulau pē maʻaku. Heʻikai ke ʻalu au mo ʻeku lami pea feilaulau ai mo ʻeku foha, mo ʻeku ʻofefine, pe ko ʻeku mali. Ko au tokotaha pē. ʻE toki haʻu pē koe faifekau mo hoʻo lami, ke fakamolemole ai ki hoʻo angahala. Talamai he fakakaukau ko eni, pea ʻoku tau ʻosi ʻilo kotoa pē ko e pekia ʻa Kalaisi, naʻe pekia ki māmani kotoa pē. Talamai Sione vahe 3 veesi 16, he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. Naʻe pekia, naʻe ʻikai pekia pē ki he māʻoniʻoni, pe feilaulau pē ki he tuʻumālie, naʻe feilaulau ki he taha kotoa pē. Pea ʻoku ne toe ʻomai fakakaukau, ko e feilaulau ko eni, ʻa ia ko ē ʻoku fai ʻe Kalaisi, naʻa ne fakamaʻa, pea fakahaohaoa e angahala. ʻA ia ko ē naʻe ʻikai ke lava ia ʻo fai he taulaʻeiki ko ia ʻi māmani. Ko ʻene ngāue fakataulaʻeiki he fale fehikitaki ʻi langi, ke ne hanga fakahaohaoaʻi kitautolu. Pea ʻi he potu toputapu, ʻoku tuʻu ko hotau fakalelei. 1 Sione vahe 2 veesi 1, ʻa ʻeku fānau ʻofeina, ʻoku ou tohi e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu, ke ʻoua naʻa mou angahala. Pea kapau ʻe angahala ha taha, ʻoku ʻi ai hotau fakalelei ki he Tamai ko Sīsū Kalaisi ko e māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke, ko e veesi ko eni ʻoku ne hanga ʻomai, ʻoku ʻi ai ʻa e plan B, ē, pe ʻoku ʻi ai e option kia koe mo au. Ka ʻoku ʻikai ko ha makatuʻunga ia ke tau angahala ai. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻa e option ia ko eni, pe ko e plan B ko eni, ke tau hokohoko atu ai pē ʻetau fai angahala. Kuo fai ʻe Sīsū hotau fakalelei, kuo hoko ʻa Sīsū ko e Lami feilaulau. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ʻofa mai ā ʻo tuku ai e fai angahala. Ka ʻoku talamai pē fakakaukau, pea kapau, pea ka faifai ange kuo ke kiʻi tō tuʻo taha pē, ʻoku ʻi ai pē hotau fakalelei. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke ʻomai fakakaukau ko hoʻo angahala pē ko ʻene ʻosi ia. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki, pea ʻoku ʻi ai pē hotau fakalelei ko Kalaisi. ʻO kapau ʻe faifai ange pea ke angahala. Hepelū vahe 9 veesi 28. Pea pehē foki, kuo feilaulau ʻaki ʻa Kalaisi ʻo liunga taha, ke ne fua e ngaahi hia ʻa e tokolahi. Pea ʻe fakahā ko hono liunga ua kiate kinautolu ʻoku ʻamanaki kiate ia ki he fakamoʻui kae ʻikai ke ʻave ʻa e angahala. Poupou mai he veesi ko eni, naʻe lave veesi ko eni ki he uike kuo ʻosi. Ko e taha eni ʻa e veesi ʻoku ne hanga ʻo toe fakapapauʻi mai ʻe toe foki mai ʻa Sīsū. Talamai pea ʻe fakahā ia ko hono liunga ua kiate kinautolu ʻoku ʻamanaki kiate ia. Ko e talanoa eni e veesi, ko kinautolu ʻoku nofo ʻamanaki ki he hāʻeleʻanga ua ʻa Sīsū, talamai ʻe toe foki mai ia ko hono liunga ua ke fakamoʻui. Fatongia e fakaʻosi e veesi, kae ʻikai ke ʻave ʻa e angahala. Te u fakaʻosi atu ʻaki e tohi ko ē ʻa 2 Tīmote, vahe 4 veesi 8. Ngata ai, kuo hilifaki moʻoku ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe foaki mai kiate au ʻi he ʻaho ko ia ʻe he ʻEiki. Ko e fakamaau māʻoniʻoni, pea ʻikai kiate au pē, kiate kinautolu kotoa pē foki ʻoku ʻofa ʻi hono fakahā mai. ʻOku ou tui pē faifekau kapau naʻe kei fakahoko ʻa e feilaulau ko eni he fale fehikitaki ʻi māmani, ʻoku ou tui pē ʻe nounou e monumanu ia ke fai ʻaki e feilaulau. ʻIkai ngata pē he nounou e monumanu, ko e fale fehikitaki foki he nofo ʻa e fānau ʻIsileli. Mahalo pē naʻe sai e haʻa ko ē naʻe ofi ki he fale fehikitaki, ka ko e haʻa ko ē naʻe toe kiʻi mamaʻo atu, kuo pau ke ke taki mai hoʻo kiʻi monumanu he fuʻu ʻau manafa ko eni. Pea ko e taha kotoa pē sio atu kia koe ko hoʻo taki mai hoʻo kiʻi monumanu. Mahalo kapau naʻa tau kei pehē ʻaho ni, ʻoku te fakafufū pē ʻete kiʻi lami pe ko ʻete kiʻi sipi ʻo ʻalu mo ia ki he taulaʻeiki. Kae fakafetaʻi muʻa. Ko e feilaulau naʻe tā tuʻo taha. ʻO tau lave monū ai kitautolu ʻi he ʻaho ni mo e ʻamanaki lelei ʻi he ʻaho ʻe foki mai e ʻEiki. ʻOku ou tui pē faifekau ko ʻeku fakaʻosi ʻa ʻeku konga, kae tuku atu ʻa e fehuʻi fakaʻosi kia koe, pea ke fakamāʻopoʻopo mai ʻeta ako ʻi he uike ni, ke ke talanoa mai ange ki he fakaafe ʻa Kalaisi, ke tau muimui ange kiate ia. Mālō. Ko e fakaafe laulōtaha eni kuo fai ki he faʻahinga ʻo e tangata. He ʻoku ne huluʻi mai ʻoku fē ʻa e ʻOtua. Kapau naʻa, hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai, kapau naʻa tau kei fai he feilaulau, ʻi ai e faʻahinga ʻe ʻikai ke lava feilaulau. Pea ʻi ai pē faʻahinga ʻe ʻikai ke lava fakamolemole. He ʻikai ke maʻu ha monumanu ke fai ʻaki e feilaulau. He ʻoku tau sio ki he tuʻunga e moʻui he ʻaho ni. Ka naʻe toka mamaʻo ʻa ʻene ʻAfio, heʻene taumuʻa ke fakamoʻui e taha kotoa pē. He ko ʻene pekia maʻa e taha kotoa pē. ʻĒmeni. Pea ʻoku ne fakangofua e fakakaukau ko eni. Pe ʻoku ke tuʻumālie, pe ʻoku ke masiva. Pe ko e tangata koe, pe ko e fefine. Pe ʻoku ke ʻuliʻuli pe hinehina. Pe ko e hā ho tuʻunga he sōsaieti. ʻOku tau tatau kātoa pē. Talanoa e folofola ki he faʻahinga e tangata, ʻoku tatau ʻetau angahala, pea mo e konga holo fakalielia. Pea kapau ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai kotoa, tā ʻoku ʻi ai hotau faingamālie, ke tau haʻu tatau pē, tau haʻu tatau pē ki he ʻOtua. ʻO fakaʻosi ʻaki e lēsoni e uike ko eni, hono fakamoʻoniʻi ko Sīsū ko hotau taulaʻeiki faka-Melekisēteki ia. ʻOku ne malava. ʻOku ʻikai ngata pē heʻene taulaʻeiki, ka ko e fungani taulaʻeiki ia, pea ko e taulaʻeiki faka-Melekisēteki ia. ʻIa Sīsū tokotaha pē. Ko e hā e faʻahinga lahi, ko e hā e faʻahinga faingataʻa, ko e hā e faʻahinga mafatukituki, ʻoku ne hanga ʻo kei kūmoa koe he moʻui ko eni. Fanongo ki he faingamālie ʻoku ʻomai ʻe Sīsū ʻi he ongoongolelei. ʻOku huluʻi mai e fale fehikitaki he ʻaho ni, ʻa ē ko ē ʻoku ʻi he langi. Taimi naʻe pekia ai ʻa Sīsū he kolosi, talamai naʻe mahae ua hūfanga he fakatapu e puipui ʻo Selusalema. Ke fakamahino ki he tangata, kuo ngofua, kuo ʻatā, ke ke haʻu, mole fua mai pē, ki he ʻōlita feilaulau, ʻo hangatonu mai ki he ʻafioʻanga ʻo e Tamai. ʻOku ʻi ai ʻa Sīsū he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻa Sīsū heʻene fakalelei. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻa Sīsū heʻene feilaulau. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻa Sīsū heʻene fakamoʻulaloaʻi koe. Ka ko e fakamaau ia ʻo loto langi. ʻĒmeni. ʻIa kapau ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū he ʻaho ni, ko e meʻa ʻoku kei taʻofi ai tautolu. Ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku toe lahi hake mo faingataʻa ange ke tau taʻelava ʻomi kia Sīsū? Talamai ʻoku faingofua pē. Maʻamaʻa pē. Ako ʻiate ia, pea te ne ʻomi kiate kitautolu e fiemālie. ʻOku tatali mai ʻa Sīsū ia he ʻaho kotoa pē. Fanongo kia Sione, mei he motu ko Pātimosi. Pea vakai ʻoku ou tuʻu he matapā ʻo tukituki. Ka ke fanongo ha taha ki hoku leʻo. Sio ki heʻene hoholi, ʻikai ke tukituki pē. Ko e talamai ia, fanongo ki hono leʻo. Ko e leʻo ia, ko e ongo e tukituki. Ko e leʻo ē ia, ko e ui mai ho hingoa. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻene fiemālie heʻene tuki, ʻoku ne ui koe. Pea kapau ʻoku ke fanongo ʻoku ne ui koe, pea ke fakavava e matapā kiate ia. ʻE keinanga pea mo koe, ko ʻene talaʻofa ia. ʻOku ʻiate ia e mafai ke fakamolemole, ʻoku ʻiate ia e mafai ke fakamoʻui, ʻoku ʻiate ia e mafai ke fakahaofi kitautolu he tuʻunga faingataʻa ʻoku tau moʻui ai he ʻaho ko eni. Ko Sīsū pē, ko e fungani ʻo e taulaʻeiki, ko e taulaʻeiki faka-Melekisēteki. ʻOku ne ʻi he fale fehikitaki ʻi loto langi he ʻaho ni. Pea ʻoku ne tatali mai kia koe, tatali mai kiate au, ke u ʻalu ange kiate ia ha taimi pē. He ʻoku totonu mo angatonu ia ke ne vete ʻetau ngaahi angahala. Tauange pea mo e fakakaukau ko e lēsoni e uike ni, ke ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e tauʻatāina ke tau haʻu ki he ʻEiki ʻi ha taimi pē, ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu kiate koe he lēsoni kuo fai ʻaki homau akonekina. Ko ʻemau lotu pē ia, ke mau ʻā muʻa ʻo ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e faingofua ke mau haʻu ki he ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi. Tāpuekina muʻa e kau fanongo, tāpuekina kimautolu, tākiekina, fakamonūʻia e vaʻa hala fononga ʻo e uike ko eni, ʻo fakatatau pē ki hoʻo tataki. Fakamolemoleʻi ʻa ʻemau ngaahi tōnounou, ka mau momoi mo tekaki atu ʻa e paenga ni kiate koe, ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻaupito, mālō muʻa siʻomou kei meʻa mai ki heʻetau polokalama ako folofola. Fakaafeʻi atu taimi tatau pē uike kahaʻu, mou meʻa mai ki he tākiekina ʻo e lēsoni pea mo e folofola ʻo e uike kahaʻu. Ka mou meʻa, tau toki felongoaki.